kochepa wake Dr. Saulos Chilima, ndipo akuluakulu ena onsenso angoyima. Koyambirira mtsogoleri wa dziko lino komanso mayi wa fuko lino akupereka moni kwa akuluakulu amene afika pamalo ano, ena amene ali pamalo pano amene ndaona amene akulandira mtsogoleri wa dziko lino ndi inkosi ya makhosi gomani yachisanu. Komanso monga tinanenera poyamba, panopo pafikanso nthumwi za maanja okhudzidwa amene abale awo anamwalira pa ngozi imeneyi, onsewo agwirana chanza ndi mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo tsopano mtsogoleri wa dziko lino ndi mayi wa fuko lino akutsetsereka kupita kumusi kumene mtsogoleri wa dziko lino afuna kuti aone malo amene ngozi imeneyi inachitikira. Ndiye pano tikutsetsereka kulowera kumusi kumene ngozi imeneyi idachitika. Ndi mwambo womvetsa chisoni kwambiri. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino akafika pano amaonetsa malo amene ngozi idachitikira. Akatero ndiye kuti apitano pa malo amene akonzedwa kuti mwambo onse uchitike. Tifotokozenso kuti tsiku la lero kunja kukwa chabwino, kosi kuli mitambo ndithu, komano kadzuwa kakuwala patali patali. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino padakali pano akumufotokozera momwe ngozi idachitikira, komanso mayi wa fuko lino akuwafotokozera mmene zonse zidachitikira. Malo andi otsetsereka kwambiri chifukwa ndi mphepete mwa phiri la Nthungwa. Ndiyeno akumufotokozera mmene zinthu zidayendera. Ndi mwambo womvetsa chisoni kwambiri. Ndi akatha kumufotokozera mtsogoleri wa dziko lino, akuyembekezeka kuti apite pa malo amene akonzedwa kuti mwambo wonse wamapemphero ukachitike. Tifotokozenso kuti kunja kuchita mphepo, ndipo chifukwa ndi pamwamba pa phiri pali mphepo ndithu yochuluka. Komano mtsogoleri wa dziko lino wasonyeza kukhudzidwa kwake komanso chisoni kuti ngozi imene idachitika, ndipo malo amenewa ndi pamene
wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu 8 adamwalira pa ngozi imeneyi. Ndiye mtsogoleri wa dziko lino pa nthawi ino wayima pa chithunzi ndi inkosi ya makhosi gomani yachisanu, ndipo akuyipepesa inkosi chifukwa cha ngozi imene idachitikayi. Ndipo padakali pano nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino akamaliza kukambirana zinthu zina ndi mkulu wa asilikali a MDF, adzikhala akubwerera kuchoka kumusi kumene anapita kuti akakwere galimoto zimene zipite kumalo amene akonzedwa kuti kukakhale mwambo woyera nkhata komanso mwambo wa mapemphero. Ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri kuti dziko lino lidataya wachiwiri kwa mtsogoleri komanso anthu ena asanu ndi atatu amene akadathandiza pa chitukuko cha dziko. Tsopano mtsogoleri wa dziko lino akuchoka kumusi kumene anakamuonetsa kubwera kuno chakumtunda kumene kwayima galimoto zimene mtsogoleri wa dziko lino komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi akuluakulu ena aboma akwere kuti tsopano apite kumalo amene mwambo onse uchitike. Tinenenso kuti posachita pompa tikupatsirani kwa anzathu amene ali ku malo amenewa pa 10 off yalunjika kumene mwambo onse uchitikire. Mmene tikuyankhula pano mtsogoleri wa dziko lino wakwera akukwera galimoto imene komanso first lady akukwera galimoto imene anakwera pobwera pamalo pano, ndipo galimoto zina zayamba kale kunyamuka kumapita ku malo amene mwambo uchitike. Ndi mwambo womvetsa chisoni kwambiri, mwambo wa maliro ndithu, mwambo wa chikumbutso cha maliro amene ngati dziko adatichitikira nchaka chatha, ndipo pofika lero pa 10 Juni ndi kuti chatha chaka chimodzi chichitikire ngozi imeneyi. Komanso tifotokoze kuti kutaya miyoyo ya anthu 10 pa kamodzi amene ndi akuluakulu ndi losi yaikulu ku dziko, chifukwa anthu amenewa akanathandiza munjira zosiyanasiyana ndi posachita pompa galimoto zimene zili pa mdibidi wa president
Dr. Chakwera zikhala zikunyamuka komano galimoto za wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Osi zanyamuka kale kutsogola kupita ku malo amene akonzedwa amene mwambo onse uchitike ndi cholinga choti akalandire mtsogoleri wa dziko lino akamafika pa malopa. So 10 June 2024 lidzakhala tsiku losayiwalika ku dziko lino chifukwa dziko lino lidataya wachiwiri kwa mtsogoleri wake pa ngozi ya ndege imene idachitika. Chifukwa chache boma linaganiza kuti likonze mwambo wachikumbutso umene ukuchitika lero lachiwiri kuno kunthungwa mboma la Nkatabe. Ndiye mnali ndine Chimwemwe Milulu panopo ndikumpatsira mdzanga Chisomo Manda amene ali kumalo amene mwambo onse uchitikire. Mtolankhani wathu amene tidadayi kuno ndi Jackson Sichali. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima pamodzi ndi anthu ena 8 amenetu ndithu anatisiya pangozi ya ndege kuno kunthungwa. Tsopano kumene kunayambira mwambo uno ndi kunthungwa kumenetu ndithu ndi ku Nkatabe, ndi mboma la Nkatabe. Koma kumene kuchitikira mwambo uno ndi ku Mzimba chimene chasemphanitsa maboma awiriwa ndi msewu wa M1 umenetu umadutsa pakati pa maboma amenewa. Ndiye kuti gawo linalo dera linalo ndilo umakhala kuti atate ndi amayi nthawi iliyonse posakalitsa apa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi His Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera, ku Mzimba Her Excellency the First Lady komanso Vice President ndi akuluakulu ena aboma akhala kufika malo ano posachedwa. Mwachimenechi ndikupemphera azimayi athu tatiimbirani nyimbo ija timanenayi tikuyembekezera kuti mtsogoleri wa dziko adzifika tisadapatsirani ndi anzathu a MDF amene adzakhala akutsogolera chigawo choyamba cha mwambo umene. Ndikupemphera azimayi wathu tabwerani kutitiimbira takulandirani popeza mwambo uno ndi mwambo wa celebration in terms of kukumbukira miyoyo ya anzathu amene adapita wadandaula kuti koma tsono zidakhala manja kwetu komene ni mtima pirizani kulimbikitsa miyoyo imene. Koma mbali nanso tikuyamika Ambuye kunena kuti Vice President amene adatisiya komanso akuluakulu ena 8 adatumikira dziko lino la Malawi modzipereka kwambiri. Ndi chifukwa chake theme ya msonkhano umenewu kwa inu amene mwalandira maprogram mukhoza kuona kuti kukamba za patriotism ndi cholinga chonena kuti tilemekeze kuti wa amene adatisiya adagwira ntchito otumikira Malawi uno mwapaderadera. Azimayi athu over to you. Ndine Chisomo Manda nde mwina kungofotokozapo za programu mu tsiku la lero kuti ayi mwambowu ndithu ndi wachisilikali. Chimene chichitike ndi chakuti pakhale mwambo wachisilikali oyankhata umenetu atitsogolere ndi a Malawi Defense Force, komanso pali mwambo mapemphero taona mipingo yosiyanasiyana ili pamalo pano. Ndipo pamenepopo pakachoka mwambo umenewo pakhalenso zoyankhula ndaona mu programu ena amene atiyankhule ndi Bishop ito wa mpingo wa Katolika ku Zuzu Diocese, iwo atu ndi bambo Bishop Yohane amenetu ndithu atitsogolere ampingo kuyankhula ku mwambo umene wokumbukira malemu Dr. Lazarus malemu Dr. Saulos Chilima amenetu anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena amenetu anatisiya mu tsiku ngati la lero chaka chathachi. Ndipo posachedwa pa ndikhaletu ndikuyankhulana ndi a Reverend Brian Kamwendo amenetu ndithu atifotokozere zambiri kuti kwa iwo ngati ampingo ndikudziwa kuti anthu kuno mudi yake somba mudi amatero pa Chingerezi. Ndiye mwina ndikhale ndikuyankhulana nawo kuti atifotokozere kuti kodi kwa iwo mwina uthenga wawo ugone pati mu tsiku la lero. Ndi mafotokoza za programu ndandanda amene
uyendere mwambo umenewu. Mtsogoleri wa dziko lino akafika pamalo pano ndimafotokoza kunena kuti ndithu chimene chitachitike ndi chakuti pakhale ndithu mwambo wa chisilikali umenetu ndithu ukutsogoledwa ndi asilikali ankhondo a dziko lino Malawi Defense Force. Kenako patachitikenso tu mwambo wina pano wa mapemphero pali amipingo yosiyanasiyana amenetu ndithu afika pamwambo umenewu kuti to ndithu tikumbukire mzimu wa abale athu amene anatisiya tsiku la lero chaka chimene chapitachi. Nde monga muja ndinafotokozera kunena kuti posachedwapa ndikhaletu ndikuyankhula ndi amenetu ndi mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino amene watonda Brian Kamwendo kuti to mwina angotifotokozera kuti kodi kumpingo